Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. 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 Osaiwala kupanga kulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti Parliament Secretariat. Good afternoon, Honorable Chairperson. My name is Charles Makalani, Parliament Secretariat. Thank you. Good afternoon, Chairperson. I'm Upire Polepole Ali, Parliament Secretariat. Thank you. Honorable Chairperson, my name is Sipiwe Kwomwa, Parliament Secretariat. And I'm Walter Nyamilandu Manda, the Chairman of the Ad Hoc Committee and a Member of Parliament for Nsanje Southwest. I presume you're flexible to communicate in either Chichewa or English. So feel free when the time comes for us to engage with you. Miss Edna Muluzi, Mr. Ben Manghamba, and Mr. Argentina Malamulo, you have been called to appear before this committee as representatives of the family of the late Madam Patricia Chanel Muluzi, who was one of the 6 passengers who died in the crash on 10th June 2024. The late Madam Zimbiri served as Special Advisor for Media Affairs in the Office of the Vice President. You have been called to testify on any information you may have regarding the journey that the late Madam Patricia Zimbiri took on 10th June 2024, including travel preparations, communications, and interactions before and during the flight, and any information you believe may assist the committee in its inquiry. You were provided with summons, and the summons were very specific. We will require you to respond to the summons. This is a unique one because we are having 3 witnesses from the same family, 2 that are currently in the room physically, 1 attending the session virtually. So we will still require all 3 of you to take an oath, because we have seen that all of you have submitted a report. You will be required to go through your report, and as you testify, we want you to testify under oath. So I request Secretary to administer an oath to all 3, starting with each individual. I, Argentina Malamulo, Do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give
that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. I I, Ben Michael Mankamba, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Miss Edna, can you hear me? Yes, I can hear you. May you please stand to take an oath? Yep. I I, Edna Belize, do solemnly swear do solemnly swear by the Almighty God by the Almighty God that the evidence I shall give that the evidence I shall give shall be the truth, shall be the truth, the whole truth, the whole truth, and nothing but the truth. and nothing but the truth. So help me God. So help me God. Thank you. Thank you for your cooperation in taking the oath, and also thank you for making yourselves available to testify. We have received the reports just a while ago. Members are still not yet familiar, so may I ask you to make your submissions. I'm not too sure who will start, or whether there will be one person speaking on all the reports. Who is leading the delegation? The family. Ziko kwambi chair. Um, Ndiyamba ndineyo. Ndikaonesesa dzina lanu pachandani. Tiyamba ndi Argentina Malamulo. Ndemo kama yankola muzidinya batani lanulo. Kazioneka kuti kafira apapa. Okay? Yeah. So tikamaliza Argentina Malamulo ndekuti tipita kwa Ben Mankamba. Tikarena ndoti zamaliza ndi Miss Edna Muluzi. Tiyambe choncho. Bwalo ndilano. Ziko kwambi chair. Chomwe chinachitika pa 10 June nthawi ya it was around past 1 nandila phone kwanzanga wina amene amandiuza zoti taona pa social media kukhala ngati pali dzina la anti ako akuti anali pa ulendo opita kumaliro Nkhatabe ndi former vice president Dr. Chilima, koma ndegeyo yomwe anakwera popita kumaliroko yasowa. Nthawi yomweyo zinandikhuza ndinayesera kuimba foni yawo, naimba foni yawo yoyamba ya TNM sinagwire, nazayeseranso kuimba foni ina ya Airtel sinayitanenso. Nazayesa kuwacheka pa WhatsApp koma inangochonga kamodzi sinachonge. Kenako naimbira uncle athu akulu amakhala kudeza mwa zimwe wako ndi mutendera amene anatisiya. Then so naimbira uncle athu ena akubalaka. Kenako it was around 6 napita kunyumba kwawo komwe amakhala ku area 49. Nafika ku area 49 napeza cousin wanga Kaluchi Muluzi amene amakhala naye. Then nafusa Kaluchi kuti wamva chani zokhuza amayi. Anaongosola zoti amayi anyamuka mamawa kuti akukakwera ndege akupita kumaliro kwa Akasambala ku Nkhatabe, koma anyamuka mamawa. Then from there nimeona news apapa kuti ndege yomwe anakwera yatani yasowa.
tinachikhalire pa mpando usiku wonse kumangoona ma social media. Chakumawa maneighbors amabwera kumazafunsa kuti mwamvapo chani zokhuza amayi chifukwa tikungomva zokhuza ndege kuti asowa. Tinawuza kuti first padakali pano tilibe information ina iliyonse. That was around 6. Chamma 7 achibale ambiri anamba kubwera ku malo kumene komwe tinakhala ndi kukhalirana tonse pamodzi. Pa nthawi imeneyi nthawi imene pa 11 tinalibe tilibe information ina iliyonse kuti chikuchitika ndi chani, sitimadziwa chochita. So nthawi around 1 mmodzi mwa abale wathu anayeserako kuti ineyo ndi namba ya Honorable Patricia Kariati ndiyese kuwayimbira kuti mwina tidziwe program kuti zikuyenda bwanji. Sorry, ndaphonya pena pake around 10 pamenenso timaona pa social media kuti ndege yapezeka koma anthu onse omwe anali mu ndegemo atisiya. Titaona choncho tinakhalirana pansi kuti tipange bwanji. By that time tinalibe connection ina iliyonse yokhuza government side kuti chikuchitika nchani ndipo zikhala bwanji. Then mbale wathu mmodzi around 1 anayesera kuwayimbira Honorable Patricia Kariati nthawi imene ali a Secretary General chipani cha UTM kuti akuziwa bwanji za programu ndi mmene zinthu zakhalira. Chamma around 2 ananena kuti around 3 akuti tikasonkhane kuchani ku airwing, that is Sewakasiya. Tisonkhane ku airwing komwe matupi amenewo afikire. Then around 2 tonse ngati abanje tinapita ku airwing, tinapezako anthu ochuluka osatira chipani cha UTM komanso akuluakulu ena osatira chipani cha UTM komanso kunafika mambrasi osiyanasiyana omwe analilede kuti alandire matupi amenewo. Kenako patapita nthawi mwina mosani awa zinapezeka zoti programu yasintha kuti matupi amenewo safikiranso ku airwing koma akafikira ku Kia ku Kamuzu International Airport. So tinanyamukanso pamene paja kupita ku Kamuzu International Airport komwe titakhala almost mwina 30 minutes ndipo mwe tinaona ndege za mtundu wa helicopter zikufika pa malowa. Zinafika ndege zija kenako anayamba kutsitsa matupi mu ndege zija kumapitisa maambulance amene analipo. Tachoka pamenepo tinayamba kulondola maambulance aja komanso tinayamba kulondola maambulance aja. Ndiye maambulance aja popeza kuti kunali queue kwambiri tinasalira mbuyo koma maambulance aja anasogola. Then titafika pa interchange ya area 18 tinalandira foni kwa mbale wina kuti kukhala ngati matupi sakupita ku Goodwill komwe mukusatirako mubwerere mupite ku Sunset Ukanengo ndikomwe kukufikira matupi amenewa. Tinatembenukanso pa interchange kupita ku Sunset komwe kunafikira matupi amenewa. Titafika ku Sunset kunali apolisi ochuluka onali chitetezo kwambiri. Tinapempha kuti tipange cheki kuti thupi la amayi lafikira kuno. Nde ananena kuti ndizonadi matupi ena afikira kuno komano thupi lokhala vice president lafikira ku Goodwill. So malingana ndi mene mwana wa wina mmene malemu anasiya kalata yoti akazamwalira thupi lawo lizapite ku Goodwill. Tinapemphaso kuti tipemphe nawo thupi kuti at least tipitise kuchani ku Goodwill komwe iwo anafuna kuti akazatisiya mochara yake azapite ya ku Goodwill. Chifukwa cha zina achitetezo komanso ena ananena kuti pamenepa mmene zili komanso ndi mmene matupi alili sizitheka komanso plan yomwe tapanga ndiyoti kuone vice president thupi lawo lokha ndi lomwe litapite ku Goodwill koma the rest apita ku Sunset komwe kuli Ukanengo. Ndikafika pamenepo mbali inayi akhozanso kupitiriza Ben Mankhamba. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri chair. Ine kwambiri ndifotokoza zokhuza tsiku limene tinatenga thupi kuchokera ku mochari kupita kumuzi. Ndi ngati pangakhale mafunso kumbali ya ine ndifunsira kwambiri pamenepopo ndikamba kwambiri za kumene koko. Okay, so nkhani inali yoti
tinapeza ngati ku family because timauzidwa kuti family ili ndi mwayi opeza munthu oti apange postmortem ndi ifeyo ngazi family tinapeza Dr. Professor Dzamalala kuti adzatipangire postmortem. So chimene chinachitika chifukwa amachokera ku Blantyre ndiye zinthu zake ku Sunset iko zinali zoti zinali za fast zoti mwambo kuchitika panja anthu ambakalo sonkhana ifeyo thupi lathu sanapange postmortem Adzamala sanafike mmene amafika inalija yoti yothamanga kuti muli kuti asadafikaso kupezekaso kuti akwapanga kaye hodi kuti imani kaye ena so akupangaso postmortem kaye mkatimu zija zoti nthawi mathamangisana so kenako anazalowa mmotcharemo Adzamalawo then anatuza tidikire kaye kuti tadikira ngai pang'ono ndi anapita mkati muja I think amakakambirana zawo za chipatalazo kenako anabwera uzanena kuti ngati muli olimba mtima tithaupita tikaone thupilo then ine napita nawo kukaona thupilo la ntilo so nkhani yake inali yongotifotokozera kuti azikachitika zachonchi ifeyo ngati opanga za postmortem tikaona zonchi timapanga zakuti mabala timayesa chonchi izi ndizi ndiye kumbali ya inenu yoti ndangofuna ndifotokozereni kuti zimene timapanga koma sikuti ndapanga postmortem yo chifukwa panali pressure yoti panali gulu lina ake limapanga chani la madoctors kani madoctors amene amapanga zimene zozo ndiso panali amakamera amajambula zithunzi za fast zije so inali nkhani yoti mmene maonene suti postmortem sinachitike ndiye amene ndinafuna kuti atipange chifukwa ndivine mmene anafotokozeramo ndiyoti ndangoti ndikudziwiseni kuti timapanga chonchi and ngati mungafune ndifotokoze I think maybe off camera maybe mmene zinali thupilo it's up to you if mwina si thupilo naliona ndi maybe because of my camera I don't know ngati nzotheka ka ndifotokoze ka ndisafotokoze I'll be advised pamene popo mpaka pamene popo ndoti kenako basi tili nkati asilikali onyamula matupi chokera mmochale muja afika kali nthawi yomweyo za fast zija zoti ineyo ngati ine as an individual I feel kuti there was a pressure yoti timathamangisana ndi nthawi ya maprogramu amene anasanjidwa kuti matupi anyamulidwe azipita so nikanakhala ngati kuti ziyende bwinobwino I think ndikanakonda kuti family ikanapasidwa chance bwinobwino osati kuthamangisidwa ndi nthawi mmene zimayendera nthawi yoti zinthu sizinachitike zimene timafuna ifeyo so yeah like I said kuti ngati mungafune ndifotokoze mmene ndaonera mathupi la ntilo I'm comfortable kunena bwinobwino then amene amayang'anira mocha I think kandi eni yake amayi ena ake mmene amatseka box because inali pomwepo anandipasa makiyi a ujeni a coffiniyo kundilangiza kuti makiyi mwasungawa because ena ake mwina mukakafika kumuzi kaya mwina amafuna kuti mwina akakamira aone nkhope izi ndizi koma mukakaona kuti palibepo pressure iliyonse then mukhozoka ukadaya makiwo so nasunga makiyi maziwa ndine nekha achibale samaziwaso mpaka mwambo unachitika kumuzi ukayika then makiyi aja nakadaya so I think kumbali ya ineyo chimene ndingafotokoze ndi chimene chocho chokhuza mmene ndinayionera nthawi ya mwambo ochoka kumotchala kupita kumuzi zikomo. Edna? Hi, thank you, Chair. So I'd just like to begin by just saying that